Senina ras turang, mari dagenda sibenaken kebaktianta. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si jadi usihen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, sumbul gegeh ras kepentaren. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Untung kap anak si erbapaken kalak bujur, dingen si ndalinken perbahanen si bujur. Mari sialoi kata enda, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 374, ayat si pemena saja ipandu musikta. Tuhan, penasuhku, si ertedeh ate man bandu. Ku gelem pedar ras parandu, ku sembah i bas geluhku. Kinata kerna kelangasupen i bas ndalinken pedah Dibata. Turang ras senina, alu perkuah atena Dibata enggo nehi padanNa alu mereken pasu-pasuNa man banta manusia. Enggo nge kita ngergaken perkuah ate i tengah-tengah geluhta? Mari paksa teneng sibenaken. Paksa teneng sidungi. Dibata enggo mereken tanggung jawab si mbelin man Mamre selaku bapa i tengah-tengah jabu, guna mbabai jabuna gelah tetap setia i bas perkuah ate Dibata. Enggo nge ndia idalinken Mamre? Ngaku kami, Tuhan, megati kami lupa jadi bapa i tengah jabu. Megati la kami ncidaken tempandu. Subuk i bas pengeranna ras perbahanen, pengeranna si arusna pege pusuh. Megati erban kalak ngelabuh, perbahanen kami si arusna jadi usihen. Megati jadi batu atuken, selaku iman megati kami. La ngasup mbabai jabu kami guna rembak ras Kam. Tuhan, alemi dingen pegehi kami. I bas kita tole ngejapken kinilangasupenta ndalanken pedah Dibata, mari ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 249, bagin si pemena saja, ipandu musikta. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahndu. Kutep payo ras sentundu, kuikutken bas geluhku. Si ngikut pedah Dibata, daten mekes ngembankenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Padan Dibata mpegegehi Mamre. La ngena ate Dibata kematen kalak si munuh bana i bas dosana. Tapi ngena ate Tuhan nandangi kalak si gejapna salah lepakna, si ceda atena kerna dosana dingen jera. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu, kerina si nggejapken ras ngakuken dosana, si tek nandangi keleng ate Dibata, nina, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salah lepakndu pe enggo Kusasap dingen embun. E maka, mulihlah kam kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu. Kupilih kam jadi sekerajangenKu, guna ndalanken sura-surangKu. Aku tetap nginget padanKu man bandu, ras man kerina kesusurenndu ersundut-sundut, janah perpadanen e tetap rasa lalap. Aku jadi Dibatandu, ras jadi Dibata suruh-suruhenndu." Mari dage sipuji ka Tuhan, alu ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 454 ayat si pemena saja, ipandu musikta. Seh kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena si nibuat i bas kitab 1 Korinti 4 ayat 14 seh kari ku bas ayat 16. 1 Korinti 4 ayat 14 seh kari ku bas ayat 16, nina Kata Dibata bagenda isina. Si enda kusuratken man bandu, labo gelah mela iakapndu, tapi guna ngajarken kam, sebab kam anak-anakku si kukelengi. Sebab bicara lit gia 10.000 kalak gurundu, selaku kam kalak Kristen, bapandu labo mbue. I bas kegeluhenndu selaku kalak Kristen, aku me bapandu. Sebab aku nge si maba Berita Si Meriah man bandu, dage kupindoken man bandu, usihlah aku. Enda me Kata Dibata si seh man banta, e maka nina Dibata man banta, "Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari." Haleluya. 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 guna ngaloken Kata Dibata, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. I bas wari enda enggo ka kami ingetkenNdu, lako banci ercakap ras Tuhan i bas wari si badia enda, o Tuhan. Aminna gia kami i bas rumah kami sada persada, erkiteken situasi si lit i tengah-tengah doni enda, lingkungen kami enda, enda me si mehulina, o Tuhan. Tapi la ngenen ingan, tetap kami erpenungkunen man baNdu. Ngeranalah Kam, Tuhan, i bas kesempaten enda. Cidahken dage sura-suraNdu nandangi kami, Bapa, si dem i bas dosa ras keterbatasen enda kerina. Gelah alu bage banci kari kataNdu si kentisik nari ialoken kami enda. Ipasu-pasuNdu, iangka kami, ipakeken kami i bas kegeluhen kami, jenari metunggung pe kami igelari anak-anakNdu. Ngeranalah Kam, Tuhan, kami enggo sikap lako megiken kataNdu. Pake pe serayanNdu si la metunggung enda, lako banci erbelas kerna sura-suraNdu. Gelah alu bage, radu ras anakNdu kerina i japa pe kami tading, megiken ras ngangka kataNdu enda, jenari ipetunggungndu kami jadi anak-anakNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda ibuat i bas kitab 1 Raja-Raja 2 ayat 1 seh kari ku bas ayat si peempatken. 1 Raja-Raja 2 ayat 1 seh 4 enda iogeken ka nge dalam bentuk tunggal, e maka iogeken kami jenda nari banci sidengkehken kerinana, siikuti bas pustakanta. Nina bagenda, Perentah Daud si perpudina man Salomo. Asum Daud nandangi mate, idilona anakna Salomo, jenari iberekenna man bana kata ajar si perpudina nina, "Genduari seh me paksana aku mate. Teklah, janah tetaplah ukurndu. Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undangNa ras pedahNa, bagi si isuratken i bas Undang-undang Musa, gelah ku japa pe kam lawes, sangap kam i bas kerina si idahikenndu. Adi ikutkenndu kataNa, la banci lang isehken Tuhan padan si ibahanNa asum ikatakenNa man bangku, maka kesusurenku tetap ngerajai Israel, adi alu tutus ate. Ikutkenlah pedah Dibata asa ukur ras gegehndu lit." Enda me kata Dibata si seh man banta i bas wari si sendah enda. Si pemena lebe, isapa kami kam kerina. Selamat wari Minggu man banta kerina. I japa pe kam kerina tading, tek kita keleng ate Tuhan lenga keri man banta. Tapi keleng ate Tuhan tetap ertambah-tambah man banta. E maka alu bage bas kesempaten enda senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, wari Minggu si sendah enda, e me si peringeti wari Minggu Mamre i tengah-tengah gerejanta. E maka wari Minggu Mamre enda banci pe sikataken enda hari ulang tahun Mamre si persingeti kita pe-26-ken. E maka temanta pe nina i bas kesempaten enda man banta, pedah sekalak bapa. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Sekalak bapa, bapa si mehuli, tentu anakna me kira-kirana. Anak i tengah jabu e me buah bibirnya, ke mana pun dia pergi, anak tetap iturikenna. E makana la malem pe atena, la terjeng buah bibir ngenca buah tangannya. Setiap apapun yang dibawa, setiap apapun yang diperoleh, kerina e demi untuk anakku. E maka alu bage, malem kal ate, meriah kal ukur sekalak bapa nandangi anak-anakna, e maka teridah i bas praktik kegeluhenna, bapa yang baik, bapa yang perhatikan anak-anaknya. E maka setiap saat dia mereken pedah, setiap saat ia mereken kata ajar. Tupung ia kundul-kundul jumpa ras anakna, isehkenna kata ajar, kata pedah man bana. Tupung ia erdalin bersamaan dengan anak-anakna pe, iturikenna kata ajar, iturikenna kata pedah. Gelah kai tujunna kerina, e me gelah ula ndabuh, ula celus kal anak-anakku enda pepagi, tapi menjadi orang yang berhasil, menjadi orang yang sukses, menjadi orang yang sopan santun. Ketika anak-anak teridah makana ia ncidahken sopan santun, teridah dia berhasil, maka ketika ayah ntah pe bapa ngenen keberadaan anak ndai, adi anakna tampil ku lebe, bapa ndai pe enggo akapna ia tampil ku lebe. Adi anak ndai kin beluh ia rende, tupung anak e rende, bapa ndai pe iakapna ia si rende e. E makana seakan-akan bapa yang baik ndai menempatkan posisi hatinya, posisi dirinya pada posisi anaknya. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Saat enda si perlu sieteh maka seorang bapa, i bas ia mereken kata pedah, mereken kata ajar man anak-anakna, dia dipengaruhi oleh pemeteh ras pengalamenna. Adi pemeteh ras pengalamen, ntah pe pengalamen bapa, ia seorang yang berpendidikan, i ja pe ia ngajar man anakna ndai, gelah anakku enda tambah-tambah pemetehna, tambah kepentarna. E maka iturikenna rusur ilmu pengetahuan, iturikenna rusur hal-hal mbaru man anak-anakna, gelah pentar pagi anakku atena. Adi bapa berpengalaman ntah pe berorientasi pemikirenna, pemetehna ku bas budaya buen, e maka penerangkenna pe nandangi anakna, ipenurikenna rusur, seh ikatakenna maka nina, "Anakku, rusur-rusur kam pagi ndahi kerja-kerja, mehamat man kalimbubu, metenget ersenina, metami man anak beru." Bagem nina bapa ndai, erkiteken ia berorientasi pengalaman kegeluhenna melala ku bas peradaten. Tapi adina kin bapa ndai ia bas pengalaman kegeluhenna, bage pe i bas pengalaman kegeluhen ras pemeteh si lit i bas ia, misalna bapa ndai preman, tentu saja pengajaren pe isehkenna ka man anak-anak bagi preman ka. E maka iturikenna man bana, "Nakku, adi ku ja pe kam pagi, adi lawan kalak, imbangi kalak kam, elakken gelah ola kam kena. Ola kal kam pagi jadi korban. Tapi adi la kal banci lang, selamatken man bandu. Tapi ula kal kam pagi pelebe-lebeken rusur, nakku." Bage kam nina bapa ndai, orientasi pemikirenna, ntah pe selama enda ia hidup di tengah-tengah lingkungan yang keras. Bage pe adina kin bapa ndai seorang pejuang, maka iajarina me anak-anakna hormat kepada pemerintah, hormat kepada pemimpin. Adi paksana kin waktuna wari ngerayaken kemerdekaan, pasang benderandu, isi kemerdekaan enda dengan pembangunan dan ide-ide yang baik. Bagem bapa ndai ngajarken man anak-anakna, gelah anak-anak ndai kerinana pagi orang yang sukses, orang yang berhasil, bage pe orang dihormati di tengah-tengah masyarakat. Tujun pedah enda, tujun kepentaren si nisehken enda, ula ndabuh, ula celus anak-anakta. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Sekalenda pe rikutken perikopta enda i bas 1 Korinti, Rasul Paulus pe nuriken kepentaren pedah nandangi kalak Korintus. Alu nina i je icidahkenna, maka tetaplah kam erpengarapen man Tuhan segedang-gedang geluhndu. Tetaplah kam mehamat man Dibata. Sebab kebenaren lit i bas Tuhan Dibatandu. Kiniulin lit i bas Tuhan Dibatandu. Sumber segala kebenaren ras kiniulin kerinana rehna i bas Tuhan Dibata nari. E makana kudalinken enda, alu bage ningku man bandu kam anak-anakku, perpulungen Korintus si lit i tengah-tengah Korinti enda, aku selaku bapa rohanindu, usihlah aku. Em kata Paulus man perpulungen Korinti. Si tujunna e me gelah banci min perpulungen Korinti i bas keberadaanna ia sebagai anak i bas rohanina, ula ndabuh, ula celus, tetap ia min ncidahken hubungan yang baik kepada Tuhan. La malem ka pe ntah pe la ka teridah ka pe siidah makana i bas kesempaten enda pe hal si seri ka si nibahan Raja Daud man Salomo. Daud selaku bapa, iturikenna pedah kata ajar man Salomo. Adi jenda ikatakenna keberadaan Raja Daud enggo metua. Seh maka nina i bas kinituanna, "Lanai bo ndekah aku mate me," nina man Salomo. E maka mari, isehken Daud selaku bapa pedah kata ajar. Biasana orang tua si enggo nandangi gejapna ia enggo metua, berkat me aku e atena, iberekenna kap pedah-pedah man anak-anakna kerinana. Gelah ndekah kal pagi inget anakku enda atena. E makana Daud pe isehkenna kata pedah ajar man Salomo. Kata pedah ajar si nisehkenna man Salomo enda, i je icidahkenna i bas ayat 2 nina, "Teklah janah tetaplah ukurndu." Em si cidahken bapa Daud man anakna si Salomo. Engkai makana tetaplah, teklah dingen tetaplah ukurndu, nina Daud man Salomo. Paksa si e disinen i bas kitab sejarah bangsa Israel, umur Salomo 12 sampai 14 tahun denga. Dia masih muda. E makana i bas kemudaanna, langa ia pangkel ncidahken ketetapan ukur dan keberanian. Langa ia berani kal. E makana Salomo ngatakenca, "Teklah, janah tetaplah ukurndu." Ertina ola mbiar. Budaya bangsa kalak Israel pada masa itu langa bagi budaya si nibahan kalak Jahudi bas paksa si genduari. Adi si genduari bas kalak Jahudi bagi kaum anak laki-laki, 2 tahun umurna, enggo ibabai bapana ku mbal-mbal, jenari isuruhna manah, jenari yang isuruhna belajar ngangkat senjata. Si i je kerina budaya si enda menunjukkan dan mengeluarkan rasa keberanian, percaya diri. I jenda Daud maka ikatakenna man Salomo, "Teklah dan tetap ukurndu." Dia langa keberanianna langa tinggi kal. E maka i jenda Daud mengeluarkan, mereken ketetapen ukur man Salomo, gelah tetap min ukurna. Ula mbiar. Sebab uga keberanian yang belum terbiasa, kadang-kadang erbahanca mempengaruhi ku setiap hal. Engkai keberanian yang belum terbiasa, adina kin ndai mengangkat senjata untuk mempanah, ntah pe berpacu dalam pertandingan-pertandingan lenga lit, seh ia kari menyeret ku bas mengambil keputusan bagi ukur bapana. E makana, i bas kesempaten enda, itetapkenna ukur si Salomo, "Teklah kam, makana percaya dirindu e mbabaisa kam, ibereken Dibata nge kari kemenangen." Adi enggo percaya diri, bagi bangsa Israel, karena ia adalah teosentris, undang-undang si ilakokenna pe kerina buen sumberna undang-undang Musa, janji Tuhan ngatakenca makana, "Asal tek kam man Tuhan Dibata, jenari tetap ukur ka pe, kemenangen ibereken. E maka jangan takut." Ula mbiar, adi bahasa Indonesiana nina, "Percayalah, jadilah kau seperti laki-laki." Ertina keberanian tetap lit min, percaya diri e tetap min lit. Em genduari peran Salomo guna ndengkehken pedah bapana si Daud. I bas ketetapen ukur e me genduari si arus ialoken si Salomo i bas bapana nari. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Memang, secara psikolog pe ngatakenca, makana ketika anak berada di samping bapaknya, ntah pe ketika bapa bergabung dengan anaknya, maka baik anak-anak laki-laki dan perempuan, ada rasa kenyamanan, ada rasa ketenangan bagi anak-anak. E makana perempuan diberu pe anakta, adi rusur ia ibereken bapana nasehat, iberekenna rusur semangat, timbul keberaniannya yang luar biasa. E maka kepeken luar biasa kepeken pemere Dibata nandangi kam, bapa. Mamre i tengah-tengah gereja. Deherindu saja pe anak e, deherindu saja pe baik dilaki diberu anak e, tetap ukurna, nyaman akapna, dame pusuhna, timbul semangatnya. Apalagi kandu kerina sada jabu anak, bage pe ras nande, ideheri bapa rusur idampingina tetap, malem ate keluarga, semangat keluarga e kerinana, ada keberanian, ada kenyamanan, ada ketenangan. Enda me ia si luar biasana. E maka alu bage i bas kesempaten enda, pedah sekalak bapa nandangi anak-anakna, mereken anak e kepeken reh gegehna. E maka alu bage, bahanlah i tengah-tengah kegeluhen seorang bapa nandangi anak-anakna, kam bapa, jadilah kandu-kandu man anakndu. Jadilah ingan curhat anakndu, kam bapa. Bahanlah adi kin anak enda ndai masa kitik denga, itehndulah min anak-anak enda ndai kai keinginan-keinginannya. Bage pe adi enggo mbelin ia, enggo galang ia, itehndu ka min kam selaku bapa, ise atena jadi, ise atena ngena, ise rondongna. Gelah alu bage kari, je teridah keterbukaan ndai mbabaisa tetap ukurna, bas tetap ukurna ndai, nyaman iakapna, lanai ia mbiar. Bapakku saja pun nyaman kurasa atena. E makana alu bage, i bas kesempaten enda, adi tetap icidahken bapa pembelaan pendampingen nandangi anak-anak, anak-anak e pe malem atena, meriah ukurna. Bayangkenndu sekalak anak nai, kitik-kitik anak-anak e. Adina rubat ia ras temanna, adi kataken temanna e banna gambar i bas taneh e, gambar i bas taneh, en gambar igung, cuping, babah. Reh nina temanna e, "Ini gambar bapakku," nina misalna. Reh temanna ndai, "Kujewer cuping bapakmu," nina. Rubat ia. Erkiteken kai? Belana bapana. Gambar-gambar bas taneh ah pe. Adina irendahken ia, adi ndai enggo katakenna bapakna. Belana bapakna, gengkenna rubat ras temanna e. Erkiteken kai? Dia pun merasa dibela. Dia pun merasa nyaman bersama bapaknya. Ola kal sempat anak-anakta ndai, uga pa pe bapana, lanai diatena. Uga pa pe bapana je sakit pe lanai nenna, ntah nakin pe, "Ini bapakmu kutempeleng," nina kalak e pe, "Sukakmu situ," nina. Jadi kerina enda maka jadi penghargaan erkite-kiteken enggo leben si bereken penghargaan. Dibata Bapa pe ngatakenca, "Enggo kubereken man bandu contoh, si hamat-hamaten, si hormaten, si kelengen kam," nina. E makana kita pe genduari kam selaku bapa, kami nande pendamping i bas tengah-tengah jabu sebagai Moria, erkiteken wari enda mpersingeti HUT Mamre ke-26-ken, kam enda lebe peran depan i tengah-tengah keluarga. Enda me ia, e makana alu bage, adi idah kami jenda, tetaplah ukurndu. Tetaplah ukurndu. Adi uga kin contoh ketetapen ukur, lit je tetap pengajaren si nisehken, menaken kitik nari seh ku bas mbelin anak-anak enda. Adi lit ndai kubaca kisah burung punguin nina. Burung punguin ketika dia sudah jadi anak, naper tinaruh burung punguin ndai, bapaknya yang mengajar. Iajarina alu cara setiap hari patuki burung punguin bapak ndai me tubi anakna. Tai tap, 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 tap bage. Sampai mecekihen pe idah. I je pendidikan si nibereken bapa ndai man anak. Kenca bage iajarina anakna ndai hidup banci berjuang berenang supaya mendapatkan kebutuhan hidup. Iajarina hidup berteman. Burung punguin adalah terkenal kal dengan burung yang setia. Setia terhadap temannya, setia terhadap keluarganya. Iajarina anakna ndai. Seh makana kenca enggo iajarina paham anak ndai, anak enda ndai pe mampu berenang di laut lepas. Mampu ia mencari makan melalui paruh dan ntah pe tubina. Mampu ia hidup berteman, berkelompok. Akhirnya kai akapndu, terkenallah burung punguin, burung yang setia. Setia terhadap keluarganya, setia terhadap temannya. Bage me iakap. Jadi alu bage i bas kesempaten enda, selaku bapa ndai cidahken dage kesetiaan. Si peduaken nina i jenda, adina icidahken Salomo, ntah pe icidahken Daud man Salomo kerna pedah man anakna ndai, i je ikataken maka nina, "Ikutkenlah kerina undang-undang ras pedah Dibata." Em kataken Daud man Salomo. "Ikutken kerina undang-undang ras pedah Dibata." Situhuna Daud bukan orang pemberani kali. Teridah nge arah kitab Mazmur icidahkenna makana Daud megati kal ia mbiar. E maka cidahkenna nge i bas kitab Mazmur 121 pe, "Kutatap ku deleng-deleng, i ja nari kin rehna penampat." Dia merasa kekurangan di dalam dirinya rusur. Tapi senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tupung ia tetap ncidahken makana di dalam kekurangannya ia tetap erpenungkunen man Tuhan. Akhirnya, ia menjadi orang yang berhasil. Berhasil i bas kegeluhenna. Berhasil, sukses ia i bas kinirajan. Seh makana Daud adalah pemimpin raja yang memimpin Israel Raya. Ertina Israel Raya, sekelewet Israel e pe ia denga tetap mimpin erkiteken orang semua suka dengan kepemimpinannya. Kai enda erbahanca maka ngasup ia ndalinkenca? Erkiteken idalinkenna perentah Tuhan. Idalinkenna sura-sura Dibata. Idalinkenna makana ia i bas kegeluhenna ndai banci ia i je tetap erpenungkunen nandangi Tuhan. E maka alu bage, senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Kata, pedah, ajar, si nisehken orang tua nandangi anak, enda kerinana si erbahanca makana kepeken anak-anak ndai, anak-anak ndai tetap ia i je erkemalangen man Tuhan. Maka tuhu-tuhu mbelin kal kemalangenna man Tuhan sada pengajaren si arus isehken e me ngikutken undang-undang ntah pe pedah Dibata. Jadi em genduari si terpenting kal i bas kegeluhenta selaku kita orang tua, si man cidahenken genduari uga makana banci min anak-anakta enda i tengah-tengah keluarga ndalinken undang-undang Dibata. Seh makana i bas ia ndalinken undang-undang Dibata e, teridah ia i je makana kalak si berhasil. Kenca ia enggo berhasil ndai nina, adi sinin pe tole i bas perikop tena ndai, ulih kalak si ndalinken sura-sura Dibata. Nina i jenda i bas kitab Mazmur 128 ngatakenca, sangap kal kalak si ia ndalinken perentah Dibata, cawir ia metua, janah angkipna kempu-kempuna. Endam ulih kalak si ndalinken perentah Dibata. Iangkipna kempu-kempuna. Nterem kempuna, angkipna kerina kempuna ndai, i jem sangap ia nggeluh. Jenari seterusna nina ndai pe tole i jenda, kalak si sangap nggeluh ndai, e me nina, adi sinen i bas kitab Masmur, ikataken, anak-anak kalak si erkiniteken man Tuhan, nina anak-anak e nina, dia menjadi pemimpin i negeri, i ja ia tading. Jadi pemimpin i negerina, e makana adi erkiniteken kita man Tuhan, pedah kata Dibata siajarken man Tuhan, man anak-anakta, seh maka anak-anakta enda pe ndalinken kerina perentah pedah kata Dibata ndai, maka nina, dia akan menjadi pemimpin di negeri di mana dia berada. Memalem kak dua tete. Jadi pemimpin ia. Janah nina, anak-anakta ndai seh ku bas sinur-surta pe pagi, dia bukan menjadi orang peminta-minta, tetapi kalak si pepinjamken. Malem kal ateta. Anak-anakta jadi kalak si pepinjamken, la jadi peminta-minta i darat ah. Tapi dia menjadi pembawa berkat, ibabana kemalemen ate ku tengah-tengah kegeluhen. Jenari nina tole i bas Josua 1 ayat 3 ikataken, kalak si ndalinken perentah Dibata, taneh si idedehna e pe ibereken Dibata jadi taneh kalak si erkiniteken man Tuhan. Kubereken man bandu, jenari taneh e pe pagi ise je tading jadi kalak si erkiniteken je kerina tading. Malem kal ate. Pembawa berkat kal anak-anakta. E maka senina ras turang, i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Mari dage bas kesempaten enda, sicidahken dagena, o kam Bapa, anakndu terbapa-bapa nandangi kam. I ja kam, i je kal rusur kam i lebuhna. E maka inget anakta i rumah, o kam Bapa. Inget anakta tetap nimai kam. Dalankenlah kesetiaan tah kai gia si dalinkenndu dahin. Gia latih akapndu i bas ndahiken dahinndu. Ntah na mampa-mampa gia enggo bas darat enda melala dalan si didalinindu. Mulihlah, anakndu menunggu, ia terbapa-bapa, bapa nina man bandu. E maka alu bage, adi bapa nina, malem atendu. Bage pe nandangi kita kerina, khusus nandangi anak kami, adi lanai lit bapa, siapa yang mengatakan anakku nina man bandu? E me bapandu. Rasul Paulus teridah, makana anakku nina man perpulungen Korinti. Keleng ate Rasul Paulus nandangi perpulungen Korinti. Jadi jangan katakan, "Bapakku tidak ada lagi, aku tidak perlu nasihat pedah." Ola kataken bage. Tapi bapa rohani si nibahan Paulus jadi contoh i jenda, dia pun mengatakan, "Anakku perpulungen Korinti." Jadi keleng atena. Jadi alu bage, senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Adina sinin invokasio ndai, untung kap anak si erbapaken kalak bujur, dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Beruntunglah kita ngaloken bapa, bapanta. Ola kataken tah gutul jahat bapanta, ola kataken aku tak mau bapa. Tapi bapandu, ia me mbarenda si nepa, si pake Dibata guna banci kam lit. E maka hormati dia. Maka nina i bas Pustaka Si Badia, "Hormatilah orang tuandu, maka ipegedangken Tuhan me umurndu." Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami katandu, pasu-pasundu katandu enda jadi pergegeh, pasu-pasundu katandu enda mereken semangat, pasu-pasundu maka arah katandu enda pe peturah ukur kami tetap ndalinken sikeleng-kelengen i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Enda me toto kami, Bapa, alokenndu toto kami enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. E maka, mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Seh kita genduari nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Nina Kata Dibata, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku tinepa si rukur." Tupung kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 282, ayat si pemena ras seperluna kari. Pandu musikta. Mari ras kita ertoto i bas doa syafaat. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, enda kami kerina anak-anakNdu, o Tuhan, enggo ndengkehken kataNdu, jenari enggo ka kami muat bagin pe i bas persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Si kerina enda igejapken kami, Tuhan, rehna i bas Kam nari kap, barang titipen kap si nialoken kami enda, si banci mereken keriahen ukur nandangi kami. Bujur Tuhan, barang titipenNdu ndai erbahanca kami megegeh, barang titipen si nisehkenNdu ndai e me erbahanca kami peturah kinirsadan kami, peturah keleng ate kami pe. E maka pasu-pasuNdu Tuhan si nialoken kami enda, isehken kami ka sada bagin man baNdu, aloken Kam bagi bau si merim, si ngena iakap Kam. Bapa si ni Surga, bage pe kerina si enggo isehken kami enda, o Tuhan, si belinna kal si jadi persembahen pengataken bujur kami man baNdu, e me kap daging kula kami enda, si enggo ipakekenNdu lako ndengkehken kataNdu i bas piga-piga waktu enda, Tuhan. Pasu-pasuNdu, bereken Kam gegeh, bereken Kam kengasupen, kesehaten nandangi kami. Tek kami keleng ateNdu lenga keri man kami, Tuhan. E maka pasu-pasu dagena, so i bas kami ndalani kegeluhen enda, Bapa, idah Kam kap, maka i bas masa pandemi, masa PPKM enda pe, kami genduari berada i rumah kami masing-masing lako ngikuti kataNdu. Labo erkiteken kemauan kami enda, Tuhan, tapi erkiteken situasi si terjadi enda iujiNdu ateNdu kiniteken kami, Bapa. E maka i jenda icidahken kami, amin kai pe terjadi, Bapa, mekuah ateNdu, sampati kami, peteguhi kiniteken kami tetap. Keleng ateNdu nandangi kami, bahan maka kami mejuah-juah, bahan maka kami sehat-sehat, seh makana banci pe ngasup denga kami rusur, ngukuri si mehuli, ndalinken si ngena ateNdu, ndalinken keleng ate si rehna i bas Kam nari. Enda me pengarapen kami, o Bapa. E maka alokenNdu dage persembahen daging kula kami, persembahen si nisehken kami enda kerinana jadi tama kemulian man gelar Tuhan. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami nandangi turang senina kami, si lit genduari i bas kurang kesehatenna, o Tuhan. E me anak serayanNdu setaris kami pe paksa enda kurang kesehatenna. O Tuhan, jamahndu daging kulana. Bereken Kam gegeh, bereken Kam kengasupen, bereken Kam semangat, gelah banci pe ia ijamahndu, ikuatkenndu, ipulihkenndu keberadaan daging kulana. Sehat ia, Tuhan, jenari kembali sempurna kesehatenna. Man keluarga pe si ngadepsa, ras tim medis pengobaten kerinana, ipasu-pasundu, Tuhan, gelah banci enda iteki kami tanNdu kap, kuasaNdu kap nangtangi pinakit si lit i bas daging kulana, e maka sembuh sempurna ia i bas wari si reh enda. Bapa si ni Surga, bage pe nandangi teman-teman kami ntah i ja pa pe tading si lit bas kurang kesehatenna. Pakeken Kam ia tetap, bereken Kam ia tetap gegeh kengasupen kesehaten semangat, Bapa, gelah ia sembuh sempurna, ngasup ka ia ndalinken wari-wari si reh enda i bas dahin si nipercayaken Kam man bana pe, o Tuhan, malem atena meriah ukurna pe. Bage pe ertoto kami nandangi dahin-dahin si bakal ilakoken kami kerinana, si enggo kami muat bagin i jenda kerinana pe, o Tuhan, baik i bas song leader pemusik i bas wari si sendah enda, bage pe tim IT, rikut pe ras kerina pertua diaken emeritus, bage pe ras kerina serayanNdu, baik i bas pengurusen kategorial, bage pe pengurus perpulungen jabu-jabu, kerina si muat bagin, si mereken ide, si mereken penampat, si mereken kerina dukungen ku tengah-tengah gerejaNdu. La terligen mataNdu natapsa si enda kerina, Tuhan, pasu-pasuNdu, bereken Kam gegeh, kepentaren, kengasupen, gelah kerina si lit i bas kami enda wari-wari si reh enda tama kemulian man gelarNdu, tama kinirsadan nandangi kami pe kerinana. Bapa si ni Surga, iserahken kami me kegeluhen kami, bage pe perdalinen kegeluhen kami tetap ku bas tan Tuhan. AlokenNdu dage persembahen kami enda, Tuhan, raduken ras pertoton kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. E maka seh me kita genduari ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Dibata ndilo Mamre jadi bapa dingen jadi imam, guna mbabai isi jabu erkemalangen man Dibata. Padan kami, Tuhan, ate kami jadi bapa ras jadi imam. Tole pe Dibata mereken tanggung jawab si terbelinen, e me maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Padan kami, Tuhan, agihken diri kami guna mbabai. Kami pe erpadan, Tuhan, ngergaken ras nampati Mamre gelah ngasup nehken si ngena ate Dibata. I bas mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 379 ayat 1, ipandu musik. Mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan bagi si niajarken Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empat kami. Ola min kami ba Kam bas percuban, tapi ulangilah kami bas si jahat nari, sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu, guna ncidahken keleng ate Dibata man kerina manusia, gelah kam setia ras ncikep perpadanenndu ras Dibata. Guna mpegegehi kam ndalinken si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kupasu-pasu, kukawali, dingen kupegegehi kam, guna ncikep perpadanen e, ras bahanlah rikut si ngena ateku. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin.